Saib Hmoob noj peb caug lawm, nyob teb chaws Khiaj Nam nawb. Lub zos Xais Cab Lawm na pab no, Hmoob txhua xeem, 18 xeem. Noj thoob teb chaws thoob qab ntuj lawm hnub no, ua Hmoob Dawb na. Pais lawm, pais lawm. Nyab Laj tuaj nrog Hmoob noj peb caug thiab. Ob pum ntawd. Ntawd li ab Meev thiab ab Pum na. Ab Meev tuaj nrog ab Meev noj peb caug, pais, pais. Mus thiab mas Nplooj. Hmoob qw heev ces nyuj twb mob siab. Ncig thib peb, ob plaub. Tsis coob heev pab no. Pais dua lawm. Muab ciam hlais kiag tus qaib ne ces yuj saud xwb mas. Tuaj mas nej cov phom na. Nej tej phom nej tseg xeb taws tav no tau. Tuaj poob, ntshai. Tua sab hnub poob mas. Cov tsis tua mus sab no. Khiav, khiav. Phub Yaim tuaj, Phub Yaim tsis pub tua phom lawm. Puas yam muaj ib lub mos txwv thiab. Tshuav tsawg tus tuaj tom qab zog, yog tsis tau lwm ces los ncig ntawm no kuv ua. Tiav li koj xwb mas. Tiav nqa riam txua ntawm koj hlais kiag. Lwm ob peb lwm, ib co tuaj, ib co mas tuaj, ib co tuaj tag, ib co mas tuaj ces lwm ob peb lwm tsis txawj tiav li lawm. Nws pab nws os. Heev tag tag. Ob teg. Heev tag zog. Ub, nyias tua nyias li yom, ib leeg ob lub, ib leeg ob lub. Ub, yog ntawd ev me nyuam tua tib si yog ntawd. Heev tag zog. Nrov tiag tiag. Heev tag zog. Tas li no, peb hu phi teb chaws.